Hnub no tuaj cuab ntses na. Kuj tsis mag ntau thiab, mag me ntsis ib ob tug. Mag tiag tiag li. Thaij cov ntses no. Mas sib nrhav sib nrhav, hnub ko yog hnub ntev tshaj plaws lawm. Kho tau. Cas hnub pem tsis zoo li hnub ko ne yom. Kav liam mus pem mas dua. Tib cov zaj tav thiab ntses keem. Puas laib pas moj mas thov? Laib pas moj thiab. Hnub no thiaj yog ib hnub ib nyuag ntev zog, mag ob nyuag tug no. Kawg ntawm koj as. Tshuav thiab. Laib me ntsis no na. Kuj tau me ntsis thiab. Tsis yog laib me ntsis lawm. Ob peb tug. Tsis nyaij li. Tshuav puag nram no thiab lawm. Puag dej, tuaj pem no tuaj lawm.